Pais ua ke, nrog peb pais saib nyuj ua ke os. Pais saib laus thiab txiv laus thiab niam tais thiab yawm txiv lawv ob peb tug nyuj tom teb. Peb mus ua ke mus saib seb tais cov nyuj li cas. Es koj puag ib tsuag thiab. Pais lauj, pais saib cov nyuj ua ke seb. Pais ua ke, pais saib nyuj. Ua tsob txiv no yog txiv dab tsi cas txiv txawv yog no na. Ua txiv ntoo roj no los. Tej no ntau tiag li. Nplua nplua, yawm txiv caij tsheb cav tuaj. Txoj kev no mas nkaus nkaus av nplaum ntxiag. Niam tais lub xab nab, yug nyuj yug qaib yug npua. Xab nab nyob zov nyuj. Mus sab tim koj los, ua yuav ua cas, tais hnub puas nyob no na? Ntsia ntsoov tid los. Los. Deb thiab sab tid na yom. Los, seb tuaj sab tid seb sab pom. Ub, tej qhov no mas cas ntxim ntab luaj. Luag tej nyob xyov yus ntshe noj xeeb txo. Es cov no yog nyuj tsuj los yog khawb na txiv? Tej khawb yog me nyuam hneev taw me yog no. Sab tim no los. Yog cov teb nyuj puag tim no, ntsuab sab tim no, lub tsev nyuj tim no. Ua cas deb kawg yom. Ua, txiv xyoo yawg Nkaj Txos tuaj ua teb nplej tim no yog qhov twg no? Sab tom no. Phob thaum ub tuaj nrog yawg Nkaj Txos hlais nplej tim no yom? Los. Yav ntsuab no tsis yog, txij ntawm kwj ha koj rau tsob ntoo qhuav koj tav tus laj kab koj tod los. Ces sab tom no rau sab pem puas yog tib si os? Ces nram no yog los? Es lub sab pem toj no yog twg lub? Cas nyuj khiav ua npoj ntws no lawm. Nyuj tias cas lawv tuaj coob cuag tsam puas yog tuaj txhom peb ib mos khiav no tag. Es pab no tas nej li neb li thiab. Txog ntua tais txiv vaj nyuj, niaj hnub npau suav toog. Cas nyob hauv yus txoj kev xav mas txawv, tuaj txog mas txawv thiab. Nej piav kuv mloog, kuv pheej mloog mas peb tsis yog li no tuaj txog no ho tsis yog li ntawd thiab. Txog ntua lawm. Ua los, cas yog nyuj yam ntsev nyuj thiaj mus nrad los yog? Nyob twg no? Ib lub ko, ib lub saud, zoo nkauj tshaj os. Lub mob na no. Tsis qab tiag. Yog. Ua, yawm txiv tau zoo nkauj luaj na los. Ob lub dib no. Qab tiag. Yog tias paub tias txiv no thiab cog peb tsob no na yog. Peb tsob no tuam es rau nreeg tso. Rau laj kab. Tab yawm txiv lub tsev pem saib niam tais tuaj haus. Haus ib kawm dej lawm. Dej no qab kawg. Seb, txi txi dib xwb os. Lub dib no. Ub, nplo nplo xwb os. Twb yog muaj cov nyuam no thiab haj li. Pais tuaj txog niam tais yawm txiv, nej lub vaj nyuj. Ntxhab kawg thiab. Cas kuv tuaj txog no nqos peb rov kuv ne. Txog lub sab tim no, sab ntsuab sab tim no, raws tus laj kab tim no, qhov daj txog tod tsis yog qhov ntsuab no los mus puag pem no rau tom ib nrab teb yav ntsuab puag nram no kuj tsis yog thiab. Txij ntawm ib nrab teb ko tus laj kab ko ua puag tom ob tsob ntoo qhuav ko mus tod lub sab nraum ub. Nyuj no, saib yawm txiv pub nyuj ne. Ub, zaub zoo tshaj. Txiv yog muaj zuam los yog dab tsi dub dub? Yoov los. Ub, yog ntxim hlub los nyuam qhuav yug los. Txiv koj txhom ib tug sab. Ub, tsis kov. Yog kuv xwb, nej tuaj kuv xwb mas, thaum no nws tsis kev li. Txiv, cov no tag nrho niam nej li los? Mas ib leeg cov nyob tid los? Tais yawm txiv no ob peb tug nyuj. Txiv, yog no yug tau tsawg hnub na? Los. Txhob kov, txhob kov. Tsis kov saib, txhob kov, nws dhia thiab. Txiv es nkaus nkaus no nyuj ib pw hauv no los? Nkaum nag los? Maum, maum thiab me nyuam. Tais no ib tug. Cov no puas txawj sib nraus tiag? Kuv tau nyiaj kuv yuav ib tug ob tug cov niam nyuj sib nraus coj los pov no yom. Txiv, tus me me aib ntawm ib sab koj nyuam qhuav yug los? Ub, cas loj zoo kawg. Ub, ntuj los. Mam mus ces kuj mus thiab. Mus tim neb qhov. Cov nyom no tsis tau pub noj los? Ntau nyuj noj tsis tag. Cov sab tim no kuj yog thiab. Ua sab qab tim no los mus thiab os. Cov pub thaum ub ne tsis yog a? Ub, deb kawg. Ntuj los nag. Ne, ub, dej no ntxim muaj ntses ne. Kuj muaj ib lub niag hauv no. 20 tawm hnub tej, tawm hnub no hnab ntawd yeej tau qhuav. Tsis txawj noj li os. Nyuam qhuav tau 10 tawm hnub xwb txiv yom. Ho tus loj no mas kav tus thiab tsis tau pub li yom. Cov me yog peb plaub tug los? Ab, cas yug tau tej co mus qhuav yug los loj luaj li thiab yom. Txog ntua. Plaub tug no, plaub tug neb xub yuav los? Puas leej phaw peb os? Neb yuav xub ua ntej, xub ua ntej neb yuav tsawg tus? Tshuav ib tug me, ob tug no ho tshuav ob tug loj. Txog ntua nyuj, sab tiag, nplag yuav hlauv. Peb tuaj txog tim no puag ta peb nqis puag pem ob lub tsev teb, pem ko txoj kev tuaj mus rau laj roob no, tuaj mus rau puag nram lub tsev nyuj puag nram lub ncov roob no, yog peb nqis puag nram kwj ha nce tuaj puag saum no mas deb tshaj plaws. Roob mas siab tshaj plaws. Sab tim kev tsheb. Peb tuaj deb tshaj plaws ib pliag yuav cas thiaj li pais txog lauj. Kwj ha mas tob tshaj plaws no yog tus dej ntsuv ko. Thaum ub mab muab pob pas ntses nram no los? Nyob qhov twg na? Ob, es thaum ub peb tuaj nkaus twb tsis deb thiab sub ne los. Muab pob pas ntses yog nyob rau qhov twg yom? Yog nyob nram no ne. Ua ntawd los? Yog ko, yog nyob nram no, nyob nram tauv nram no los yog nyob sab tim no na, tid tseem pab tawm pob puag tim tuaj yom. Nyob puag thaum ub peb tuaj los ntses nram no. Tus dej. Deb tshaj plaws. Koj saib, tej niag kwj dej no thaum ub peb los ntses tau, yus mus deb, tab sis yeej tsis deb thiab. Taug dej mas khwv deb deb heev na. Xyov cas les pem les nrad les pem ne. Thaum ub peb niam tuaj deb cuag no ntag. Kuv nco thaum dab niag pov peb tuaj. Txog ntua lawm, deb tshaj plaws li, tais teb no mas. Deb tshaj plaws, nce toj tshaj plaws li. Tuaj txog ces sab li sab, sab ceg ces tshee laim dais xwb. Deb npaum no, peb tuaj deb npaum no, sab npaum no na. Peb tuaj pem no tuaj mus, tuaj pem no, tuaj tsev pem no tuaj mus, peb nce nqes saud tuaj mus rau kwj ha no. Nram lub tsev teb no, qhov teb npleg me me aiv tim no, nram mab pob pas ntses tim peb tuaj los ntses dhau no puag nrad lub tsev teb no na. Nyob hauv kwj ha hauv no, lub pas ntses tim peb taug kwj ha no tuaj. Deb tshaj plaws, deb npaum no los haj tseem nyob puag nram no thiab. Toj roob hauv pes mas zoo nkauj tshaj plaws lawm. Ntsuab xwb xiab tiam sis mas ntxhab tshaj plaws nyob rau sab teb chaws no na. Koj nce tuaj txog saum no ces nqes tsis tau mus hauv kwj ha. Sab tim no yog sab tim lub dawm uas pos huab tim no na. Pos huab tim no, ntawm tau huab dub dub no pem hauv no lub dawm no, no yog ntawm mab ya lus zos. Zos mab nyob rau sab tim no tsis deb tim no. Toj roob hauv pes ces zoo nkauj tshaj plaws li. Ntsuab xwb xiab yam no. Ua yog cov qub teb tim no kuj yog cov thaum ib mab ua yom. Yog ko ces yog mab xav tuaj ces tuaj lam kwj ha tuaj pem no thiab xwb es. Tuaj puag pem lub tsev rub los kom ze zog. Lub tsev vov kab npwb liab pem no na. Peb tuaj tom lub tsev no tuaj mus rau ntawm lub tsev teb ntawm no. Lub tsev teb ntawm no ces tuaj nqes pem ko txoj kev pem ko nqes tuaj rau lub nram ntej no. Nqes nram ko tuaj nram no, tuaj rau puag nram no. Ua yog yog nti no tsis pom niam tais nej lub tsev. Peb nqes pem tuaj taug txoj kev liab liab nej pom no ces pem no yog niam tais nkawd lub tsev teb. Es phas tab kuv tuaj thaij pem lub tsev teb kuv tuaj haus dej thiab muaj ob tsob dib. Mam nqes txoj kev liab liab no tuaj mus nram no yog ntawm niam tais nej lub tsev nyuj. Es peb mam nqes ntawm kwj ha ntawd ua puag hauv, ces puag hauv tuaj saum no mas deb tshaj plaws, peb tuaj tau ib xuab moos nkaus. Sab tshaj plaws thiab ntxhab tiag tiag li. Ua cas thiaj rov qab mus txog sab tid li os. Tuaj tau twb txhawj rov qab mus txog tsev li. Tiam sis ib pliag peb mus tej zaum peb tsis nqes mus nrad peb tav qhov no raws kev tod, peb mam nqes mus rau nram txoj kev liab liab sab tim no na. Txoj kev liab liab, txoj kev liab liab nqes ntawm kwj ha no los tshuam ntawm lub tsev nyuj pem toj no na. Peb mam mus ntawd pais xwb. Sab tim no ces sab pem no yog sab pem zos Dej Dawb, Hmoob Dej Dawb nyob. Toj roob hauv pes mas ntsuab xwb xiab yam no xwb. Pom tej teb chaws no mas nco txog puag thaum ub me nyuam yaus haj tseem tuaj laib laib tej kwj ha tuaj lom ntses tej no zaum puav nyuag, tuaj de zaub npua, kho siab zim xwb tej no na. Tam sim no ces kuv tus thaub nyob tim lub tsev teb tim no tos peb xwb. Nws tuaj tsis tau ces nws nyob tim no, peb tuaj saib nyuj sab tim no ces deb dhau kom nws nyob tim tos peb xwb. Yuav ua cas thiaj rov qab mus txog tim lub tsev tim no thiab lauj, sab dhau. Tsov tsov no peb saib ua ke. Cas yawm txiv Vej nyiam muab txhuam ntawd kom seej los? Yog yawm txiv niaj hnub tuaj phwv nyuj, saib nyuj. Txiv, niag khawb khawb koj yog wb cov me los? Niag nram pem koj na. Los. Ub, loj. Los. Tib ntxhab ko puag saum no los mus, thaij mas zoo no tab sis mas los mas ntxhab tshaj plaws li. Puag saum tsob ntoo loj saum no, los mus rau hauv no. Zaum no mas yog tus dej roob hneeb, ntxhab tiag tiag. Ces yawm txiv ua ntej, sab tiag tim no mas no li no. Nce toj sab, nqhis los nqhis dej, sab tiag tiag. Txog ntawm tsev no, peb niam tais tso deb no, ntxim qab luaj yom. Ntxim qab tiag, tshaib plab tag li as. Dej ob lub. Hlub tiag. Mos tshaj yom. Lub tom no thiab, cas tsis caug tau tsob yom. Koj tsis tuaj dej dib. Peb tuaj. Yav txi thiab yom. Saib, cov yawm txiv hnub tsev. Cov yawm txiv hnub tsev nyuj. Tab nej yuav tais diav no thiab, muaj ib rab khib tim no thiab, muaj hlau pawg pes lug hauv no. Txiv tim teb roob neeb tim thiab tsis muaj lauj kaub tais diav los muaj na? Peb tsis muaj los? Tais niag lub tsev teb, ua ib daim lev no thiab. Tais niag daim khaub pam me dai saum no thiab, xim nyob kawg thiab. Txiv koj tseem rauv taws. Peb pais koj, koj rauv taws cia. Pais kuv los, kuv rauv taws rau kuv los, kuv rauv taws rau kuv los. Rauv taws cia, rauv taws cia kuv paub. Rauv taws zov tsev. Koj dej tes plhuav taub thiab. Me lub chaw no. Hnov sab ceg tshee tshee xwb. Tab yawm txiv lub tsev nyuj. Lauj kaub, lub txaj dav kawg lub txaj no. Txiv rauv taws. Tej thaum me nyuam puav los nyob vim tsev tas, nyob vim tsev kuv tuaj kuv yav tuaj pw. Txiv koj tuaj pw nram teb no thiab? Koj ib leeg koj puas tau luag? Pw ib tag hmo tej yus mam los lawm tsev los muaj. Es tais hnub los puas nyob pem teb pem thiab? Lawv nyob thiab los? Ib leeg tuaj ces tsaus ntuj yuav pais tsev thiab li. Tuaj kuv pais tsev. pem tsev nrog kuv niam pw pem tsev pem zov tsev, kuv txawm hais niam tias nim no mas txiv tsis ntshai, tsis ntshai tub sab li os, niam neb nyob kev na. Ntshai tub sab, tub sab mas, ntshai tub sab, ntshai tej phem tej. Tuaj mus no ntshe mus tsis tau saum roob kaj. Mus qhov no pem, xuas nce toj no tas ntaub teb no kiag xwb, tau pem tsis nce heev. Tom no peb mus ua ntej koj los, koj noj daim dib txiv. Tsis noj. Txiv pais mas txiv, rauv taws pais mas. Ntsaub taws rau yam los. Tej, yawm txiv rauv taws ces yawm txiv los. Xis nyob tshaj lauj. Tsev, peb nqes ntawm tsev no mus rau puag nram no, nqes puag nram no mus rau lub roob puag tim no deb tshaj plaws. Pais tuaj puag saum roob no lauj. Tuaj mas tuaj ib co es muaj zog hov tau los mas, los ib co es pab loj yog pab twm xwb. Sab tiag, xav tias thaum twg thiaj los txog tsev no. Ntub nag npliag nplawv nkaus yog nas tshuaj poob deg. Tim zos Hmoob Dej Dawb.